Ehm, donna, eh, eh, eh Ma sai, ma pure tu prendi Ashe che non è... Eh, ero... Ma no, qua è colpa mia Un'era nascondino, guys Dove cazzo stanno? Un'era in acquario, un'altra Fatto un caido B, un B Ora rientra, ma anche il caido Ehm... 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 Oddio! L'hai rotto Fulss Vende, bevita a me C'è mozzi di vip Eh, arrivo, ti guardo, ti guardo attico, aspetta Ok, vado giù e ti copro d'attico io Ok, vado giù Ok, vado giù Ecco, mordi, scade, vado Ok, vado giù Ero sulle scade Vai vertica, vai vertica Ok C'è preso Abbiamo il D-Ding che ha creato Vado giù Non ho preso il plant E mi ha ucciso E' un'altra sorta E' un'altra sorta Vision Vabbè, ma Jager muore, ragazzi Era diventato un bomb Vabbè, Jager ha uno di vita Eh, ma c'è il Thunderbird Ragazzi, Jager ha uno di vita Dove entri il bomb Muoti da me, muoti da me vip vip Pusciati Jager Pusciati Jager Bravo, entri in bomba, entri in bomba Entri in bomba, entri in bomba Fra, droppati da finistrone, voglio dare una mano Arrivo, eh, sto arrivando Eh, è sceso Eh, era da vino Non ho sceso Non ho sceso Non ho sceso Ma, ecco Dove era? Era con questa guonda Non so adesso È andata ad essere sicuro Dietro la scrivania Togli il goo, togli il goo, non perde vita Ho sentito, sì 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 Need È disdraiato Viral Disdraiato Prefaira sto coglione No Che ti sei fatto sentire Dai, prefaira Muoi Eh, vabbè, eh, vabbè Si va L'ha ucciso prima Però, che porco Sprimento Eh, ma porco dio Diti però, cazzo Dai Porca madonna Se uno ci riesce però Se uno riesce però Stia attento Aspetta Aspetta, aspetta Ma Bravissimo, dai Vai a plantare Bravissimo Vedi che inizia a ragionare un po' Ci deve Copritemi Dovete coprirmi Ok Bravo, bravo Bell'attacco Vai via Vai via da qua, Doc Vai via, vai via Vai via Vai via Mezza sega Mezza sega Eh, c'ho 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 Non ce l'ho più Eh, non ce l'ho più Eh, non ce l'ho più Ma devo difendere le scale per un po' Sono sotto office Hanno 10 C'è Non spagare le porte qua Di colazzo No, ti ho piaciuto un po' Ahah, tu? Nathan, Nathan Ma io adesso andrei via Va Ah, vuole Mi sta tornando col pitch Mi amara che hanno riso Ho rotto tutto Tu la vuoi il pitch Il pitch ha lì No, io tutto il mondo lo volevo Eh, pure io Però Bastava Io capisco Qui c'è in boss No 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 Lo stiamo mirando in 3 però, mirate voi Un'altra mi do che si riesce Un'altra Io difendo una mira Altra mi raccomando Vai coprire dietro, vai dopo Vai coprire dietro, vai dopo Eh, sto qua Eh merda, Twitch, sono pusciato Spuagliano pure Non ti ha pushato Non posso mettermi dai punti Bravo Rega, io sto tendo a fare Sì Indiana dietro vaso Siii Andno eh Indiana Ha tirato in bomba Bravi Bella, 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 bella ma cazzo ma cazzo hai rotto tutto hai rotto tutto fatayana fatayana bagno attento non mirare una porta che stanno già mirando occhio alla finestra finestra un altro fin ingresso intratto in bomba questo non cazzo in bomba bravo ho intratto in finestra ah è un altro finestra cucina ingresso non cazzo in destra no armo ok dietro bomba bravo è qua è qua ti sta pushando calmo è dietro la bomba B è quella grande o finito finito ingresso no no qua non lo vedo bagno bagno è in bagno adesso è fuori atrio ok basta basta eh ti arrivo da cucina dietro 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 va bene basta uno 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 aperto ma la merda però il mondo è mongoloide e quindi rimane sempre il fatto che non posso fidarmi a me hanno finca ho il plant in bomba stava plantandosa è qui il plant in bomba sta pronta? no no è morto è morto è fuori è entrato uno di vita e... poteva anche... potevo anche ucciderlo però io ovviamente niente no ma... è strano che sono anche in pp cosa ti c'eri prima libero? guarda mio castor guarda quanto è bello guarda quanto è bello ed ennis castor è uguale ma è fancura comunque banalità c'è stato denis cosa cazzo dici?